mayambu ahan namaktada wari na chumki maikadagi iko no nataram noksari ekoi ninga sisu wari contest ke damakta anaubu wari mapuduna laksari ngasigi wari asigi maming aron bahing wari sibu ibirakpa sajabam nanau tabirasi aron bahing haribu wari asigi police story basantari tu lakpada wakal ingau ngau bahabasidi mahosani adubu anjudi hendong na ngau bo oina toy iskun jalini haduna chakraga iskun changdana lairik pabagi mingda mobile metuna leiba tuition chatpagi mingda nupa sin unaba nong phato kiwa nate mangna tinari basingdusu magu mangaktani manam manaba chaktaminai punminai habduni mama mapana mabu ngangba yaba ngangle mabungnasu phuba yaba phure adubu aina tawningba tawni khalaga adum leikhrabanina mangonda kariguma amata changkhide masigi ahongbase mana class 12 luramdai gi matamnani hojikti BA second year tamlabani magi lam henbasidi hantarakpagi wada leite nomu nomagi adum hengalakpa ngaktani yu thakpa amadi surupni singbasu sijina bhore magi asumna ka hena mathong charaktaba yengmadu nungaitaba mong mato kaya matorakpasida magi mama mapa mabung makhose yumdagi thokadaba phawba tanba phawre mahusagum numitse anju numidangi pung mapana khairom tarakmatama saidini mayumna halakpase mahakse masadu hai hadun chalai mama sina ma bhabe yamlaga kanaroi habigi matagum karisu haramdana magi kad mama se chalai aduga tumina phamli mabu ubada anju mapana halai kaidore mama yamna thuna sapham adu onkida nachanupi halaklabra mama na makhume ai siningba habado hek poi mapana kaidobagi siningani nangisu naran yauribani naral langjaru batarabadi madugi dandi phangba habsidi hauna chani mamana icha phalaktradi mamara tainagini habigi wakhalonse thadokpiyo icha semagi daita se ai khakta nate mapana makhume aidi mapa mu oibagi tofum thokpa thabak singdo loina toki nangna lona ai khangandana paisa piramba lona mamanabi gi birthday chalhalamba adagi mobile phone atai mana pamjaba singase nahangna lona piruba maning thungalubadagi tawri mangaktene masida aigi maran jawde nangna khudima singase nangna cheksil hodaba sena hodabadagi tholiba ngaktene mamana madusu angang dugi ningaido khangba ngamdabadagi tawkiba natrani mapana makhume matam matuda magi ningai khang ngamkidaga hojina kamana khama ngamgani hojik mana toribasisu magi ningai ni khallo mama se wa makha takidre mapa adusu sauningduna magi machinda magi nupiba phana kan ngangjakhrabasu thamoidadi macha nupi gidamakta mahakse wadaba ngamde waribani karibu thokadagi haduna tattana khalli anju mag mafi marol singase karimatu hongdokpa tawkidre aduga chakhum chalai kari chanaba lei haduna koithi thire adubu mana chaningba habadu amata leitrabada machinda murbum sonba hore aina kari insang chaninge habse kana mata khangbidabagi mongnine siakni kaina cooker da yawri bichu chaka ngangta chaningdaga to haibiki mongnine khara sauna masada ngawrbanina asumna harakpani sak chakidre macindagi soirolase londana pangangda ngangduna chalai sauning masi mapan thokna phongna saubadi ngamde mabungna takini kijabana anju phamung kakhalle long hiptakre ngahak uitharaba matungdadi mikap khangtuk thulai kokthakta humliba phelase kelaklaga magi mongna tasilapugum mali makhon thokna asuki matik kan nuklambagum tawi anju yamna thuna hogatuna phendo puthalame amuka khatuna tumna bohonai adubu magi kangthon mayadagi angang ama yamna kanna kapagi makholase taba hore hanamukti anju tu khaw sum horle angang do mamit nama pungkai kaire makok tu igi ngakta ngaire sahi su taramathoi ni thoiromgi angang sum male ngaksam mase saru te khebagum pairaga anjuda yenaga lerami
Anju lengot pa kari matangam kidre lauge tawbusu khonjen thokidre angang ase phamung tamna kakhala Anju gi puk manakta phame aduga khusa yaudraba makhul aduna manga ase met ka tore Anju magi masa pumba humangna punuk lubi tanja sida mamaduna kagi thong ase hangdorok matamda angang ase Anju gi nangmaktadagi mangkirami lermliba mong mato si ubada mama na yam ngan halai bema kedorage nangbo nasatu ngamdraba Anju na kina ima but wadi makha tadre mamil ase langkhal aduna latlat tawduna khumai mamana chajin thaksil laga lalabani na but churalani bema ima de nangi haktakta si singamda hingji hingamda lekai mamang de su macha warak pangam de mama habado oirabane sumaina hingadabu orabadi nakhutmangna aisi hana halo ima se hingbada yamna warabane mama do machanupi gi mata wasida mapi tama kai kaptana pendaba pumu wakalai mama gi mata wasida Anju wakani mata ngangdre ngasam ki kirma pumase nungai taba mayam marak asida punsingkre wa makha takidre mama su haiba ngangba khara toromlaga adum thoki Anju tuminna phamduna mama na haramle mayam ase nghaktang khale sengna aise phattabi macha haibadu orabrane karak lambi sidagi lapthokna buhanaki adubu honaru khutingi lambi sida henadum nasilak bukum toy asumna aigi punsi se loiki gadra khalba matam masida aki benga sidi ai pharle oh aina maram moraga imungi miyoi khutimaksu pap che labugum ikai phiru kumal bire ai lamdam masi thadoktuna mafam amada chattuna anauba sanga anauba pusiyama hogatpana phakaduribra wakhalase mon khalle Anju wakhalase khanna mahakse phamungdagi hagaladuna mafi maron hongdokle mamai mamit ta thoktuna tumnaba phamungna changlakpadadi ngahak kaururaba angangdugi saktamado mekup asida khangning ningsilapugum toy Anjuna aina ukiba saktamadabu wakhanarane ahinga tuda aina kikiba aina phawkiba singaduna oidba jala tasinamok but haibasibu leiba jalane aisi mayamna khangnarlabadi mihat pini soidana harakani ai thadu ado kanada su haitokloi kanada su aina tamloi thadu ado kanana su uhubusu natedana amamba hinga duda aina ni habisu kanana su khangloi ai kanada su haitokloi Anju matomta choirongum londuna chawkri aduda magi makhongsi thangatuna konsinduna phamkre phamung asida magi mit asina kina amumu yengi yengma ngamlaktabada makhongda luksindana akibadu khangi nongalakpadagi chatpa yaba chatlurabanina masase pop takai warabanina chawkri da phamna tumthakre ngahak tumtharba matungdani ngaksamdo kanna narakpadagi Anju mikap tholai ngaksam adu nabaduda ngahaktang luptharaga tumnubudugi naribu oira male khanduna mahakse lengotuna ngahaktang sanai masigi matungda makhunna amuk anapam masomda nam nijengi mahangna ngaksam ase makuttuna paiduna thenga matamadi chot lawn lerame karino hani yenglabududi ine bung cholamle Anju chokri dege pohogale masapu mathukatkhre kibna kaino matawkhre ka sidagi chenthok matagum thonglom sinthore adubu ka sigi thong ase hangbu yakidre kanna mama mapa mabungbu koje adubu khonjen thoktaba mina kobugum oikre thong adubu kanna chingduna hangnabu honaringai ka adugi maisu mutkirami Anju masapu maswai laure akibu sum hengalai thongnaw rum da muchin silaktuna thongnaw adu hangnaba yamna kanna hone adubu amata yakidre tanja sida makhoigi bathroom gi shower do thaduna kanagumba amana irujabagum ising makhon tarai Anju kina drawer khuding hangduna kendan mekhet yawbra haduna kuithi thiri maningdagi magi puritto kanagumba amana singlapugum toy kana su leitaba ka aduda kana orongani khanmada Anju ngihaktang unthokpangamna lepki amuka su hanna
मंगोन सिलक मतम असिददी अंजू याम थुना ओंथोई अदुगा हंगी कनानो अंजू की तनिकलब खोंजेन अकीबकी मतौ अदुब करेमनबगुम अंगांग अमना नोलगा खुमई चेचे नंगसु कीब्रा अंजू सर ओथोक्तुना येंलबदा अंगांग अदु उरे ममलब कादुदा अंगांग अदुगी सक्तमदुदी मयेक सेंगना उरे अंजू हनमुक्ति कीदुना लावबगी महत्ता मखुत लोनादुना हाजरे आई लानख्रे आई बुमत ngakpiyo सेंगना आई तौगिना तौखिब नते अममदुदा आइन उहोदबने अंगांग अदुना खुमई सोइरबदी सीसनो हाइना होंदोकलमगदरा अंजुना खुमई आई ngahak kedogedबनो खंगिते मिंगोंदगी वरकप गाड़ी ओइबगा पाखतपना मफमदो थादोक्तुना चेनिंग फावखिबने आइबुमत कनबियो अंगांग अदुना आई हिंगलंबा याय नांगना आइबु मनाक नकपा डॉक्टर संगमद पुखतपिरंबा ताराबदि अंगांग असिना पेंदबदगी कबलगा मखा तारे अखोई इमान ज्ञान तारकपदा अईगी असीब हक्चांग अदु उबदा कयादा पेंदना इमान कपचखि मसागी असीब हक्चांग अदो अहिंग अदुदा मथानुंगदा चेजेत कोलगा युम तमना पुरखि अंजू वासिंग सि ताबदा चटुंग लेबे ममित्तगी मपी ताकि खंगुद्रे अंगांग अदुगी वाइसिंग असिना नुमित अदुगी थोकिबा थोदोक्सिंग असे मागी मिटमांगदा खुदक्ता थोबगुमना मथंग उरकले अंगांग अदुना कपना मखा तारे नुमितो बाबागा इमागा खनरगा युमदगी थोलकपनी बाबाना इमाबसु यू थकिसलगा यामना फुबी अदुगी इमान आई युमदुदा थमोय हारगा बुबो खोदा लाकपनी अदुगा नांगना अमु ngawbu yaba ngawraga gari yaduna yamna kanna thauduna lalaga aibu harpani ngasisu imado nangi gari na thomadagi macha kaina batana tana makhong yaudri soinaibi amasu oiribani na khangra anju kibadi yamna helabani na mahagna makulona dana makusu hairi ai nahagna taw haba makai loina tawjage ayakna nangi imabasu अफब हॉस्पिटल अमद पुदुना लायंगजगे आइबु अमुक्तदि ngakpiyo अमुक्तदि कनबियो अंगांग अदुना खुम्मी मचा काइनबकी मचाक न ngawरबे आइगी इमाबु निशाना लाइसुरबि नंगना करम लायंगनी नसागी नोमगी चानब थकनब होनबदा नयुमदगी पुचै हुरालिबि नंगना इमाबु करमना अफब लायंग संग पुदुना लायंगनी अहाकपु नंगना अवाइब गारीना थोनलब मतुंगदा अनाबदो ओन थोइना खांखे ज्ञान मांख्रबि इमाबु हगुलो हादना सिंखनब होनरिङै नंगी गारीना हल्लगा अमुक हन थोमने मदुबु करमना सोइबनि हाइगनि नाहकना हातलगे मतागुम गारीदो हल्लगा थोरक्प नत्रा अंजुना अदु नत्रबदि आई केदोगनि नखोइसु आइबु लेमना थागद्रा पुलिसता केस तोरकनि अनाब लायंबगी पैसा पियो हारकनी ngahak leita जगत तौगनी अंगांग अदुना खुम्मी अदुना अहिंगनी कनासु उररोय मतागो अखोइबु हानेबु होनकिबनी अदुगा होजिगना पुक्चेल चाउबी सारगा करिगी इमा लायंगे हारिबा नंगबु करमना अइना थाजगनी अंजू वा मखा तादे अंगांग अदुना नोलगा मखा तारए अखोइ हातोकलदी नंग हिंगलनी खलुरब्रा अंजू ममित लाउथोक्तुना अंगांग असिदि येंगे अंगांग अदुना अतेक मखुल असि तिंथोरलगा नंगना गारीना थोरलिबा खुदसे से समजिनबियो अंजू वासी हरकपदा अमदि मागे मखुदकी मोंग मतोसी उबदा कीबना कैनो मतौख्रे यामथुना चिंथोरई थोंगसे ममा मपा अनिबु कन्न कौदना थोंग हांगु हादुना थिल्ले अंगांग अदुना नांगना कौनिंग मी कोरबसु नंगबु कन्नब कनासु लेररोय नोनिंद्रा नाग सिबदसु पैसा थिंगलरोय पुलिस केसु लेररोय अंजू कीबद हेनबदगी आई लांख्रे हाजरदना सिदगी हेनब आई करी तौगनी नमाबसु आइना लेयंगे हारिसिदे आई पैसा लेत्रबसु इमा बाबादा हारगा आइना पैसा लौरगा लेयंगनी अंगांग अदुना खुम्मे नराना नंग लंजबा अदुगी महै फोना नखोइगी इमा बाबादा कैदौबगे फंगनगदुनो नरानगी दंदीदी नाहक नसाना फंगजगदब नत्रा
Anju wahaidugi atra khangdabugum tumina lepdaga le ngihak leraga angang aduna mamil ase ngangsang ngangmak yele mikup asida Anju se leplam madagi magi masa se paibugum tore Anju kina kina tore sibo khongsi makha tadre haduna mase kina wangale angang aduna nahak pukaramna aina taraina hatkani numituda imaga aigana wakibado nang sungasi khangan batare Anju wa makha taba nang dingai makokto phanglang aduda masana hanjin yasinjaki magi makut asina ngaktuna yasindana bakyara khana honai adubu akan masafu mana yebugum masana leptani sinbana maraibakto pungkai kaire Anju lanjakre hadun hanjin hajabani adubu angang aduna wa haibaki tanja phabo pikide angang aduna Anjugi lawaigi masamdo paiduna amukasu soro singi Anjuna nason pikna makul ani silonaduna aibo amuktadi ngakbiyo angang aduna wa amata ngangdena lawaigi samadu thadoklaga kanna mabuktamna kauri Anju kachilemadu konsinduna tai Anju wangang makari mata thokidre sor puin holai angang aduna Anjugi yet thangba khutdo lethek pohri aduga mana wa makha tare nangi gari chaka aduna ai khusha pumba takkibani nangsu khusha amomdang oina tudekani chaina do nangsu khangma ngambri yengo masi haraduna angang aduna khusha singdo amamamdang oina tudere hadamukti Anju khangma ngambege thona adun loikre hadamukti khonjel che asuki matik kana lawban hokle khonjen duna kan khibana yumado pungnin ninki thangnabada tumliba mama mapa mabung mikap tholaktuna Anjugi kata machinchile adubu ka asigi thonga chilo lambasida mamana kanna kawi Anju ke dorage thongsi hango haduna kawi Anju su ima aibu kanbiyo ai hininge haduna lawdi lawre mabung aduna mo kaino magi sibo overdose ka torib chalane baba thongsibu thugaibana pharodrani babana kedoni icha phataba polubigi dasani thugaiba taredana Anju leptana kanna lawre mapaga mabungana thongado thugaina bhonari angang aduna machani na phatrabasu sikhabi yade khanduna nangbu kannaba honariba mayamase nusidra Anju laurambudu leptuna tumina leki angang aduna makha tare nahakti matu panba sadagi hena sathibani aina ngasi thadok lomlabasu nangi thamoida minungsi habadu leiroi lepa leitana ngangliba anem awangi tathirabu wahai napalgi marumda hingliba nangi pusi marela aduna miyoiba kayagi thawai lobada natana thamoi kainaba maramsu oirabani nahak amasi ki bhabase malem tampa ase yang duine wahai asina loitharak matam asida thongase thugaiduna imungi miyoy singse chalai adabu khajitang thengthakhraba male oiramliba Anjugi saktam ase akiba phawi macha ojarabasu manakta changma ngamdana laptak na makoi singse yamna ngani jingi macha ni haduna changsin mengamdre akibana makoi gi masa singse thamalle karigidama kiriba Anjugi manga ase maning mamang leithoknare onthoknakre lukhom lumda paliba mamai ase mamit launa pangle mayasu kakatuna le kirib saktam ase mamai mamit taiba ising aduna hena kian amsu pawi phamrek phambagum taduna leiriba magi mong mato si ubada mabungna talon hari kana asu leitaba ka sida oirum liba phiyom masibu karamna asumna pakhum phangdraba wahang aduga loinana Anjugi hakchang ado thawai khainaki kanana su uroi kanana su khangloi khalluba aronba ahing aduna magi pusibu singnabagum tamthiraba ahing aduna Anju angang adugi makutta magi pen kitaba ningamdaba kaya aduna laman khumduna mak thawai thaki machani phana phatte phana ngausinne habatarabasu masagi asigumlaba akiba angakko phanglaba mong matawasi ubada yumgi miyoising danatana thangnaba yumgi miyoisingsu yamna ngaki yamna kinaki adubu
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯥꯟꯅ ꯃꯄꯣꯠ ꯐꯥꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯐꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯤꯅꯤꯠ 90ꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯒ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯐꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯗꯥꯟ ꯈꯨꯃꯟ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫